Noj qab nyob zoo txog kuv ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua, tshwj xeeb tshaj yuav ua tsaug rau kuv cov me phooj ywg los yog cov niam cov txiv, cov niam laus nyob rau sab ub tag nrho txhua leej txhua tus nej paub kuv yom. Los kuv yuav ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis tshaj plaws na cov me viv ncaus na. Txawm peb ib leeg nyob ib sab ntuj los peb lub siab lub ntsws yeej nyob sib ze rwb rawv yom. Es kuv yuav ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm los saib kuv daim khiv neem muaj nuj nqis thiab es kuv yuav thov foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ces hnub no kuj yog hnub vas thib 8 thaum yuav kaj ntug, kuv Nkauj Ntsuab kuj yuav tau los hais ib khiv neem pub rau koj thiab kuv peb tau mloog ua ib qho qauv thiab ib kev kawm rau ntawm peb thiab. No mas xws li tus tub no kuj yog uas Hua Xub no na yom. Hua Xub no ces nws nyob rau yav xeev Huam Phas rau pem. Ces tej zaum nej ib txhia kuj pom pom lawm, tab sis tej zaum cov ib txhia kuj tsis tau pom, ces yog leej twg tsis tau pom los kuj los mloog kuv tham pub rau peb mloog. Ces tus tub hluas no nws kuj raug thw mus kawm thiab mus ua hauj lwm nyob rau sab Kaus Lim. Ces nws kuj mus tsis tau ntev, ces lawv kuj mus koj xaab ua hauj lwm, ces cov txiag tsev poob los ntaus tus tub hluas no, nws tau tag lub neej txoj sia rau Kaus Lim teb lawm. Ces lawv kuj tau tshaj xo los rau niam thiab txiv nyob rau xeev Huam Phas, ces niam thiab txiv los kuj yog neeg txom nyem nyob rau toj siab thiab. Ces ntaub ntawv dab tsi tsis tau muaj txhua, ces kuj mam li khiav ntaub ntawv, coos hais tias tau ntaub ntawv mus rau sab Kaus Lim teb, ces nws niam kuj mus txog rau Kaus Lim teb rau sab tim ub lawm na. Ces hnub vas thib 8 ntawd ces lawv kuj muab tus tub no thau coj los ua dab ua qhua pam nyob rau peb txoj kev cai rau teb chaws tim uas Kaus Lim teb yom, coj mus hlawv no xav, coj mus hlawv rau hauv ib lub qhov los yeej muaj ib qho tsev loj loj hlawv neeg los pam neeg ib yam li teb chaws Amelikas yom. Ces lawv muab hlawv tag ces lawv kuj muab cov pob txha ntim rau lub taub dawb dawb uas nws niam nqa ntawd coj los rau teb chaws Nplog es mam coj los ua dab ua qhua los mam coj los ua ib lwm rau teb chaws Nplog ntawm niam thiab txiv txoj kev cai Hmoob. Es kuj muab tshaj li no rau nej cov niam cov txiv sawv daws tsoom saib thiab tsoom mloog hais tias tus tub hluas no lub npe hu ua Xub nyob xeev Huam Phas no na. Ces nws kuj mus ua zog rau Kaus Lim teb, tab sis nws nyuam qhuav mus twb tsis tau muaj ib xyoos los yog ib xyoos no xwb ces nws kuj tau raug txoj kev phom sij tau tag lub neej txoj sia lawm mas kuj yog ib qho txaus hlub tshaj plaws no ib tsoom me phooj ywg na. Ces kuv yuav muab tham tsawg tsawg li no rau peb cov niam cov txiv cov viv cov ncaus nyob rau sab ntuj tim ub tim no. Yog leej twg tau pom lawm los thov pab hlub thiab nrog tsev neeg tu siab tshaj plaws. Es kuv yuav muab tham li no rau peb cov txheeb cov ze tau paub hais tias leej twg tej tub tej ntxhais txawm mus ua dag ua zog rau qhov twg lawm los yuav tau muaj txoj kev ceev faj thiab xyuam xim tshaj plaws. Nyiaj txiag yog ib qho muaj zog ncaim niam ncaim txiv tuaj mus khwv nyiaj rau ib lub teb chaws ib yam li no. Ces thaum yuav tau tag lub neej txoj sia li no lawm ces yog ib qho tu siab kawg nkaus nej tsoom me phooj ywg. Es niam txiv nyob deb txog txij niam txiv tuaj txog yus ces yog lub teb chaws uas vam meej xwb, es thiaj li tsis lwj, lawv muab coj mus tso rau lub tsev txias ces nws muaj qhov ncu ces yus tsis lwj yom. Tab sis yog cov tub hluas ntxhais hluas es ncaim niam ncaim txiv mus ua hauj lwm nyob rau yav toj siab, es ho tsis muaj tej no ces thaum tag lub neej txoj sia li no ces niam thiab txiv mus tsis txog ces ntshe tej me tub me nyuam yuav tsis zoo nkauj thiab yuav tsis zoo saib lawm ib tsoom me phooj ywg. Sim neej no hais txog txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj ces yog tsis khwv ces yeej tsis tau, yuav muab lub dag lub zog los yog lub peev xwm xuj kom kawg, es thiaj tau nyiaj tau txiaj coj los txhawb nqa thiab rau yus yim neej. Es thaum zoo li no lawm ces yeej txaus hlub kawg nkaus na. Yeej tsis hais leej twg yeej yuav tsum hlub ib yam nkaus li no. Es thaum nws niam tau hnov lawm ces ntshe pab pab nws niam hlub tshaj plaws na, tus me niam tais na. Es kuv kuj tsis paub tias koj lub npe yog xyov hu li cas, tab sis koj tus me tub ces hu ua Xub no, es tuaj mus ua zog rau sab Kaus Lim teb, yog koj pom kuv daim neem no lawm los peb kuj pab pab koj hlub tshaj plaws na tus niam tais na. Pab koj hlub kawg nkaus hais tias yus tej me tub yus txawj txhawb nqa kawm txawj kawm ntse kawm tiav tag, es ua ntej thaum koj tus me tub yuav tau tuaj mus hauj lwm rau teb chaws Kaus Lim ces koj twb tag nyiaj txiag ntau npaum li cas lawm. Es qhov no kuj yog ib qho kev mob siab thiab pab koj tu siab tshaj plaws li os tus me niam tais. Peb hnov dheev ces peb yeej hlub koj kawg nkaus na, tab sis ib leeg nyob ib qho ces tsuas yog pom saum huab cua xwb es ua tsis tau li cas, yuav sib pab tsis tau li cas thiab yuav sib tham tsis tau li cas. Tsuas yog lam muab tham rau saum huab saum cua tuaj saib puas txog koj ua niam tais xwb os, es koj txhob quaj quaj thiab txhob tu tu siab. Tej zaum koj tus me tub nws yeej tsis khaj yuav los yog koj tus tub nrog koj nyob mus txog thaum laus thiab thaum nws tau muaj lub neej os, nws ntshe nws yeej yuav los nrog koj nyob txij li no xwb os niam tais. Yus tej me nyuam ces tsis hais leej twg cov yeej ib yam nkaus na, yus yug tau xwb, yus yeej tsis paub hais tias tus twg yuav nrog yus nyob txog thaum laus thiab thaum loj. Tej thaum tej tug yug los tau ob peb hlis xwb nws kuj tau tag lub txoj sia mus lawm. Muaj tej tug koj twb tu tu tiav hluas nraug ntsuag ib yam koj tus ko los nws tseem tau ncaim yus mus lawm thiab, nws kuj muaj ntau tsav thiab ntau yam. Mas yus lam ua neej nyob yus yeej tsis pom yus txoj hmoov xyov nws los txij li cas thiab zoo li cas. Es yeej pab koj hlub kawg khuv xim lub dag zog koj tu tej me nyuam loj tiav nkauj tiav nraug li ko los nws tseem ncaim yus mus lawm tseem tsis nrog yus nyob. Lam yog nws txawm tuag los tuag rau yus teb yus chaw ces yus twb tsis xav li cas thiab os niam tais. Tab sis yus twb txhawb txhawb nws kawm siab siab es twb tag es mus kawm hauj lwm mus ua hauj lwm li ko xwb los tseem uas mus tuag li ntawd thiab mas ntuj, yus ua niam ua txiv ces ntshe yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav khuv xim thiab, yog yus tuag tsis tau lawm thiaj tseem ua neej nyob xwb os niam tais. Kuv mas kuv yeej hais kiag li no ntag, txawm yog koj thiab kuv los yeej ib yam nkaus na. Es txhob xav ntau ntau, kav tsij ua ib siab, koj muab xav tias lub teb lub chaw tej me tub me nyuam twb txawj ploj txawj tuag, es peb ua neej nyob ces peb txawj yug ces peb yuav txawj loj ces yuav txawj laus ces yuav txawj ploj txawj tuag niam tais. Es txhob tu siab es txhob quaj. Tej zaum nws yeej yuav los nrog koj nyob txij li ko ua lub chaw chua thiab lub chaw nco rau koj ua niam ua txiv xwb los koj txhob xav txoj twg. Luag teb luag chaw tej tub tej ntxhais twb txawj ploj txawj tuag, luag quaj ib txhia lawv luag twb tseem nyob ua neej. Es koj muab xav li no ces koj lam ua lub siab loj xwb na. Yog koj tsis xav li no ces koj yeej quaj thiab yeej npab yeej vwm uas yus tuag tsis tau yus lam tshuav txoj sia nyob ua hnub nriag lawm xwb os tus me niam tais. Es leej twg tej tub tej ntxhais los yog tej niam tej txiv uas tau txhawb tub tej ntxhais mus kawm txawj kawm ntse los yuav tau hais rau tej me tub me nyuam muab txoj kev ceev faj thiab yuav tau hlub hlub tej me tub me nyuam uas lawv kawm txawj kawm ntse los yus ua niam ua txiv txom nyem txhawb nqa tsis tau lawv ces lawv yuav tau mus kawm li lawv txoj kev xav thiab lawv txoj kev lawv ntshaw los txoj hmoo tsis muaj ces mus hnub tsis ntev hmo tsis ntau ces tus me tub no kuj tag lub neej txoj sia li no lawm mas yuav tau hais rau nej tej me tub me nyuam na, tej me phooj tej me ywg, tej niam tej txiv, tej txheeb tej ze. Txawm peb nyob ib sab ntuj los peb yog haiv Hmoob ib yam ces yuav tau qhuab qhia rau tej me tub me nyuam ua dab tsi los kom tau xyuam xim thiab yuav mus dab tsi los yuav ua tib zoo tsav tsheb tsav nkoj na. Ib tsoom me viv ncaus me phooj me ywg txhua leej txhua tus, noj tsis noj nej nkaub tus nej npe los yuav nqua hu tag nrho ib tsoom me phooj ywg tag nrho. Es nej yeej meem hlub nej tej me tub me nyuam es hais rau lawv kom ua dab tsi yeej meem ua zoo saib na. Yog mus deb lawm los yeej yuav tau sib hu xov tooj thiab yuav tau ceev faj hais tias yus ncaim yus niam yus txiv tuaj mus lawm, es ua dab tsi los yuav tau saib qhov zoo zoo mam li ua, es tsam nws muaj tej qee qhov yus saib tsis pom thiab yus tsis ceev faj ces nws ho ua kuv khub kov lab nis rau yus tus kheej thiab no na ib tsoom viv ncaus na. Kuv muab xav li tus me tub no xam maj mus deb npaum no na, es cia li mus tuag kiag rau teb chaws tim ub es yus niam yus txiv yeej tsis pom yus hais tias yus nyob li cas yus zoo li cas, thaum tuag ntawd leej twg yuav hlub leej twg yuav pom leej twg yuav pab na yom. Es niam txij niam mus txog ces ntuj, tej me tub twb khov tas twb txias txhav tag los twb tseem yog lub teb chaws Kaus Lim es nws tseem mus yooj yooj yim zog es niam thiaj li mus txog. Yog nyob li Mes Kas teb mas nws ib nyuag nruj zog mas ntshe niam twb mus tsis txog thiab. Thiab twb yog niam lawv hais tias txom nyem no los lawv kuj muaj kawg thiab es thiaj li ntxeem tau mus saib tus me tub rau teb chaws Kaus Lim. Mas txaus hlub thiab sim neej no ntuj ib tsoom me phooj ywg, yus tej me nyuam ces tsis hais nej tus kuv tus ib yam nkaus lauj. Yus yug poob nthav ces yus plhws ntshis mas nkaus lub me qe xwb os. Es yus yeej hlub me kab me ntsaum tom los yus yeej tsis xav pub, me nag ntub tshav kub los yus tsis xav. Es thaum nws loj lawm ces nws mus ua nws si ces tshav thiab kub nws xwb os. Thaum me yus zov ces sim neej no yus tsis pub lub hnub ci los raug nws lub taub hau. Es npaum no na, es yus ho tu loj npaum no thiab na, es tag nyiaj txiag npaum cas ua qaib qe npua ua neeb kho tag npaum cas thiaj li loj. Es yog paub hais tias txawm li cas los nws yuav tsis nrog yus nyob ces xus tuag thaum me me es yus tsis tshua xiam lub dag lub zog tu na cov phooj ywg. Es loj npaum no na, lam yog tias kawm ntawv tag nrho teb chaws tim no es cia li tuag mas twb tseem qhais zog na. Qhov no es xam maj kawm tag twb xa mus kawm vij xab phaub tag ho rov mus ua hauj lwm es cia li mus ua no lawm mas o, cov phooj ywg na. Sim neej no txawm txog yus thiab txog luag los ntshe yeej ua neej tsis nyog lawm es tsuas yog lam xwb os. Es cov me viv ncaus nyob rau qhov twg los kav liam, es nej yuav tsum Txhawb txhawb dej siab dej ntsws rau nej tej tub tej ntxhais os, cov uas tub ntxhais muaj ntxhais txawj ntxhais ntse mus kawm siab lawm los nej yuav tau muab lub me dej siab dej ntsws hais lo lus txhawb siab rau yus tej me tub me ntxhais kom lawv rau rau siab kawm ntawv thiab lawv ho tsis txhob tag txoj kev cia siab os tej me phooj ywg. Ho yog cov hais tias ho tsis laib mus kawm txawj kawm ntse no es ho nyob liaj nyob teb ua liaj ua teb xwb los tej zaum niam thiab txiv yuav tau txhawb dag txhawb zog rau yus tej tub tej ntxhais mus ua liaj ua teb tshav twb tsis kub lawv thiab. Lawv thiaj tsis tau tag txoj kev cia siab. Txawm hais tias tej me tub me nyuam ho taij dab tsi los yus muaj lawv los yus ho yuav rau, ho tsis muaj los yus twb tsis muaj nyiaj yuav los yus yuav tsum hais tias laib kawg mas, yog peb khwv laib nyiaj mam li yuav rau koj no los yus yuav tsum hais lo lus no txhawb siab rau tej me tub me nyuam ces kom laug caij laug nyoog mus yus khwv tau los yus mam ho yuav, ho khwv tsis tau lawm los nws yeej pom tias yus tsis muaj lawm ces tej zaum tej me tub me nyuam twb yuav tsis tu siab na cov phooj ywg na. Kuv mas kuv yeej xav li no na, tab sis xyov nej puas xav yam kuv xav os. Kuv mas kuv xav li no, cia nws mus kawm ntaub kawm ntawv tau thiab tsis tau los nws mus kawm nws kav liam. Lwm hnub nws kawm txawj tswv yim, nws tsis txawj los nws yeej tsis tu siab rau yus na. Ho yus tsis txhawb mus kawm es yus pheej cia mus ua liaj ua teb xwb ces lawv yuav muaj txoj kev tu siab tias kuv niam twb tsis cia kuv kawm, yog kuv kawm no tej zaum kuv yeej paub kawg no ces lawv yeej tu tu siab rau yus es tej me tub me nyuam los txawm li cas xij peem yuav tau txhawb rau nws coj mus kawm. Tus twg yog nws yeej tias, o, niam thiab txiv lauj, kuv thov lo lus kuv tsis mus kawm ntawv lawm na, es neb ua liaj ua teb txawm sib tej hnyav los kuv los leg neb lub luaj qoob lub loo thiab kuv los pab neb ua. Ho ntawm kuv ces hais txog kev kawm ces kuv nyoo lawm kuv tsis xav kawm lawm no los koj ua niam no ua txiv los yuav tau ua txhawb nws thiab ne yom. Es mam li muab nws tawm, tsis pub nws kawm. Ho yog nws tseem xav kawm ces tej niam tej txiv yeej meem txhawb mus kawm na. Es txhob ntshaw tej me nyuam lub zog noj li thaum ub peb tej laus laus peb pha no mas muaj ib txhia niam ib txhia txiv mas lawv ntshaw tej me tub me nyuam zog noj mas lawv tsis pub kawm ntawv ne yom. Lawv tias ntxhais xwb tsis kawm, kav tsij los ua liaj ua teb os no ces cov ntxhais ua liaj ua teb ntau xwb na. Xab maim tshiab no ces lawv tej niam tej txiv twb tsis hais li ntawd lawm, es tsawg tsawg leej thib xuv lawv thiaj li hais xwb na yom. Ho xuaj coob tshaj plaws ces niaj hnub no ces peb xav tias tsis muaj lawm, es yog txhaum qhov twg ces niam txiv qhia qhov ntawd, los yog hais tias xav mus dab tsi ces niam thiab txiv pheej yeej yuav tau hais tias pais los pais los yuav tau zoo saib thiab no es kom tej me tub me nyuam ho muaj lub dej siab dej ntsws kawm los rau siab kawm thiab ua liaj ua teb los ho tsis tag kas nplas cais ntawm yus ua niam ua txiv thiab na yom. Ces kuv niam twb tias kuv niam mas yuav rau peb no ces peb rau rau siab ua qhov no thiab qhov no seb kuv me thiab kuv phob nkawd puas yuav rau peb no los yus yuav tsum tau txhawb txhawb rau tej me tub me nyuam thiab kom txhob tag txoj kev cia siab rau peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob rau lub qab ntuj khwb no yom. Peb teb chaws no, teb chaws tim ub mas kuv tsis paub na, tab sis peb teb chaws Nplog no mas lawv na, tej me nyuam taij xov tooj los niam thiab txiv tias tsis muaj nyiaj tsis yuav no los tej me ntxhais noj tshuaj tuag los kuv twb pom lawm na, peb teb chaws Nplog no na. Ho tej me tub taij dab tsi niam twb tsis cem los niam tias tsis tau muaj nyiaj es tsis yuav no los tus me tub ntawd cia li tuag. No mas peb lub zos no kuv twb pom pom coob coob leej thiab ntau tus los na lawm na. Ces xab phaub ntawm kuv pab kiag ces kuv yeej tsis tau luag yuav hais ib lo lus phem es siv dub nciab los yog lawv taij dab tsi yuav tias tsis tsuas tsis yuav, tsis muaj nyiaj lawm thiab tsis tag li ntawd los yuav tsis zoo kav tsij yuav no yus yuav cia tus me nyuam nyob nrov ntshis li na. Kuv txom txom nyem os tab sis kuv txawm yuav tsis tau laib los kuv hais lub dej dawb txhuv huv zoo ncaj rau yus tej me nyuam tias, me nab, peb muaj nyiaj ces meb yuav kawg, kuv tus me ntxhais kav tsij rau rau siab kawm ntawv los yog ua li no, es lwm hnub meb laib nyiaj ces meb mam yuav kiag ib lub zoo zoo rau koj mas. Yus tseem nyob es txhob ntshaw, yeej yuav tsum muaj ib hnub twg yuav laib xwb os. Ces koj txhawb dej siab dej ntsws rau yus tus me tub me ntxhais ces lawv twb zoo siab os, lawv twb zoo siab zam zaws hais tias, kuv meb hais li ntawd lwm hnub kuv meb mam yuav ib lub, meb koj yuav tshaj mas yog no los yus tias yuav kawg no ces yus tus me nyuam twb zoo siab, thiaj li kev tau qhov uas tsam lawv chim ces lawv mus tuag kiag lawm ces koj hu los tsis sawv, koj niam yuav ib pawg mus tso ntawm nws xub ntiag los nws yuav sawv tsis tau los siv ntawm yus ua niam no na yom. Ces peb ho yuav muab ua ib qho qauv thiab na cov phooj ywg na. Tej me tub me nyuam los lawv yeej khwv khwv lawv thiab es yus hu mus lawv ho khoom teb yus los kuj sis li teb, yog tsis tau khoom los yus ho yuav muab lub sij hawm ua kom ib nyuag ntev zog, txhob rawm maj ua siab kub rau tej me tub me nyuam thiab os. Yus pom tej me tub uas nws cia li mus tuag li no lawm mas yus hlub hlub tshaj plaws na cov phooj ywg na, es sib ntsib dua lub sij hawm tshiab os.